Eesti Korvpalliliidu peasekretär Keijo Kuhi, et jalgpalliliidu president Aivar Pohlak ütles nädal tagasi Õhtulehel, et jalgpalli ja jalgpalliliitu kuidagi see Eesti spordikongress nagu ei mõjuta. Kuidas on lood korvpalli ja korvpalliliiduga? Palju täna siin räägitav ja täna siin arutletav korvpalli mõjutada võib? No, mina arvan seda, et mina pidasin enda ja korvpalliliidu jaoks väga oluliseks siin kohapeal olla. Ma arvan, et oluline ka kogu eelnevas protsessis sees olla. Ma tahaks kiita seda spordikongressi korraldust selles osas, et siin on juba toimunud kaks väga asjalikku debatti ettevõtluse teemal. See on kõne, siis selliseid kõneisikuid ja puudutatud valdkondid hoopis teise lähenemisega. See on selline arutelu vormis, et ta ei ole pelgalt lihtsalt siis ühe isiku ettekandena. Et minu jaoks on küll väga oluline, ma arvan, korvpalliliidu jaoks on ka väga oluline, et kaasa rääkida ja lõpuks, et ega see ei ole ju ainult alaliitudele, et sport koosneb ettevõtjatest, sportlastest, treeneritest, see on kõik üks osa sellest, et siin on kõik diskussiooni kaasatud, et mina arvan küll, et see on väga oluline. Palju korvpalliliit selles arutlevus ja selles, ütleme, selle siis loodava dokumendi ja lõplikult siis arengukava koostamises kaasa lõi? Me osalesime täpselt nii palju, kui meile selleks võimalust anti, et esiteks toimus infovahetus ja teine oli siis, et osalesime erinevatel koosolekutel ja ajurünnakutel. No siin oli ühe teemana kavas ka siuke arutelu nagu sport ja majandus ja selle ühildamine ja sponsorite teemad ja nii edasi. Kuidas sa näed, kas lähematel aastatel korvpalliliidu ja Eesti korvpalli rahastuses muutub midagi ja milline see rahastus põhimõte nagu jägalt võttes on? Eks ma nõustun siin konverentsi või sellel kongressil kõlama jäänud mõtetega, et spordis väga suur osa on rahastamine, toimub läbi ettevõtluse ja eks kaudsel moel ka see raha, mis tuleb läbi riigi või kohaliku omavalitsusega, see on ettevõtluse toega tulnud. Et meie oleme lähtunud oma strateegias, et me räägime ettevõtetega võimalikult pikaajalisest koostööst ja mis seal salata tuleb ka nentida seda, et täna ettevõtete poolt selline üldine siis selline majanduskliima on selline, et ei ole väga kindel, et siis pigem on täna selline konservatiivne ja stabiilne õhkkond. Aga müts maha ettevõtjate eest, et tegelikult jätkatakse ikkagi, et mingisugust ära kukkumist küll ei ole, et pigem korvpall näeb positiivses valguses. Kas millalgi võib juhtuda selline olukord, kus Eesti korvpall elab ära puhtalt nagu eraettevõtete toetusest ja siis võib-olla ka maailma katusorganisatsiooni võimalikust, kunagisest võimalikusest toetusest, et nagu Eesti riik ei pea nagu märkimisväärselt korvpalli nagu rahastama ja sinna panustama? Ma ütleks kohe seda ära, et ma arvan, et see peaks olema, et me ei räägi spordist kui sellisest, me räägime tervisespordist, see on üks alustalasid, et inimesed oleksid terved, et nad kõige muuga saavad tegeleda, et ma arvan, et see on riigi asi ja see on kohaliku omavalitsuse asi, et ma ei usu, et see osa ära kaob, et ei ole isegi mõtet spekuleerida selle peal, et ainult ettevõtjate õlgadele nüüd ka ei saa lükata, et nende osa täna spordi arendamises on ikkagi väga suur. Korvpalliliit küsis siin, oli just paar kuud tagasi, küsis valitsuselt 300 000 eurot korvpalli EM-iga seoses.
kuhu siis Eesti meeste korvpallikoondis jõudis, et kas soov on endiselt jõus või mis selle protsessiga toimub? Loomulikult soov on endiselt jõus, et ma tean, et seda meie taotlust menetletakse. Täna meil otsest vastust ei ole, aga me oleme positiivsed. No siin selle korvpalli EM-i ja et need Eesti algrupimängud toimivad Lätis, sellega seoses tuli ka korvpalliliidul rahavooge juurde otsida, et mis sa arvad, kuivõrd valmis ja kuivõrd tarmukad on Eesti ettevõtted korvpalli praegu panustama ja kuidas see on aastate jooksul kas vähenenud või kasvanud? Taas kord tuleb tunnustada ettevõtjaid, et me leidsime 24 tunniga siis garantii ettevõtjate poolt, et meid nende rahavoogudega aidatakse, et jut käib väga suurtest summadest, et see ongi vastus küsimusele. Meil läks 24 tundi aega, et see garantii leida, et rahavood tagada. Aitäh!